ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wal awliya wa syuhada wa salihin khususan lil imami qutbil maqam sultan lil awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwadi Sayyidil Imam Abi Yazid Al-Bustami wa ila ruhi qutbil alumi Sayyidil Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Samban Al-Madani ila ruhi Sayyidi Syekh Muhammad Al-Syed bin Abdullah Al-Banjawi Sayyidi Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail Sayyidi Syekh Muhammad Syukri Sayyidi wa Mursyidi wa Murabbir Ruhi Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhin lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah Assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin Assalamu alayka ya khataman nabiyyin Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullah wa barakatuh Alhamdulillah pada hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-25 Ramadan 1444 Hijriah yang artinya kita berada di tahapan yang ketiga atau di tahapan yang terakhir dari 3 tahapan yang ada di dalam Ramadan yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sabdakan wa akhiruhu izkum minan nar akhir daripada Ramadan itu kemerdekaan kebebasan daripada api neraka maka marilah dalam suasana kebebasan dan kemerdekaan ini kita menyambung kajian kita kitab Asrarus Saum yang selanjutnya yaitu Al-Faslus Tsani fi Asraris Saumi wa Syurutihil Batinah artinya pasal yang kedua pada segala rahasia puasa dan syarat-syarat yang batin. Maksudnya ini pasal membicarakan masalah rahasia puasa dan syarat-syarat batin dalam puasa. Bukan hanya puasa, tapi semua ibadah. Nyatakan semua ibadah. Bukan hanya semua ibadah, tetapi semua syariat. Semua syariat Rasulullah itu punya rahasia. Punya rahasia. Kalau rahasia berarti kada terbuka.
Kita kalau muntur buka tuh kada rahasia ngarannya. Yang namanya rahasia itu tersembunyi. Yang namanya rahasia itu tertutup. Sehingga hanya sebagian orang yang bisa memahami dan mengetahui rahasia-rahasia itu. Baik rahasia puasa ataupun rahasia syariat-syariat Nabi yang lainnya. Bahasa ringan, syariat atau agama ini bukan hanya sekedar tampilan. Ajaran syariat Nabi itu bukan hanya sekedar zahir. Makanya kalau kita memahami puasa, bahwa puasa itu hanya menahan lapar dan haus, berniat di malam hari, kemudian menjauhi pembatal puasa, lalu itu sudah menghasilkan puasa? Sebenarnya tidak. Kenapa? Karena puasa itu punya tujuan. Karena puasa itu punya rahasia. Ulun ambil contoh. Pian betanam baneh. Pian betanam baneh. Musim tanam kan? Musim tanam. Pian betanam baneh. Mau bibitnya unggul atau kada unggul? Ya kita ambillah bibit baru cehirang. Ulun bisa nyambat benar ayo. Tahu cehirang? Ngarannya? Iya. Dah cehirang lah. Cehirang. Ya lumayan lah, alhamdulillah. Barasnya lama, nang gaya baras tugal. Ya kalau baras hanyar kalau nah cehirang. Betanam. Bagus betanam. Lalu sampai waktunya mengatam kosong. Hasil lah. Hasil. Bujur lah pian betanam. Tanda. Betanam iya, tapi gak ada hasil. Berarti sama lawan gak ada betanam ngarannya. Sama lawan orang gak ada betanam. Sama, malah rugi. Ruginya tenaga, ruginya keuangan, hasilnya kada. Nah bajar hampa bertaan. Kan gitu. Artinya apa? Artinya yang sangat penting kita pahami itu adalah tujuan. Lalu tujuan itu yang disebut dengan bagian daripada rahasia-rahasia puasa. Tujuan puasa apa? Hah? Tujuan puasa apa? Ada entah. Lama lawasnya kita boleh jeret lah. Tujuan puasa apa? Apa? Lah. Ada. Tujuan puasa ada. Apa tujuannya? Hah? Tujuan puasa itu adalah melatih nafsu. Mendidik nafsu diri kita. Bukan cuma cara mendidiknya itu oleh Allah, tahan nih makan, tahan nih minum, tahan itu. Intinya itu. Kenapa? Karena mendidik nafsu ini hanya dengan cara lapar. Bila kada kayak itu, kada terdidik. Lalu dilatih mengendalikan nafsu ini. Jangankan yang haram, nang halal pun jangan. Kita. Lalu ujar Habib Abdullah Al-Haddad atau keterangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, ujar Sidin, lapar. Kita kadang makan nih berapa kali? Dalam sehari puasa ini kadang makan berapa kali? Sekali aja.
Nang kita lewatkan tuh kan makan zuhur aja. Iyalah. Nang kita terlewatkan makan zuhur. Malam makan, pagi makan, cuma dia anak di sahur. Zuhur kada sekali itu aja. Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, ketika orang puasa lalu malam membalas, marapel, bayar hutang, lalu imbah buka makan satu yok, buka nih. Ya ada kina imbah tarawih bakso 2 mangkok. Cemilannya aja nih kisah dulu cemilannya. Hasil puasa lah. Bayar hutang makan zuhur itu sudah ada. Ujar Imam Ghazali, seapa aja puasa ujisin kada hasil itu. Dalam pengertian bukan kada sah. Bukan kada sah. Sama bohong tadi piat sah aja udah. Udah. Cuma hampa kada hasil. Ini nang puasa kita nih nang kayak gitu. Nah lalu ada rahasia di balik syariat Allah, di balik larangan Allah. Ayo kita pahami yuk. Ini biar belajar maasah otak, biar tuha, tapi belajar maasah kalau kita mau landep. Kita nih ada di dunia atau dilahirkan hasil apa? Dan betul. Hasil apa? Hasil apa? Kita ini lahir ke dunia, dilahirkan mama lawan abah, hasil apa? Hasil kerjasama mama abah, jar kada gitu. Hasil apa ya? Sebenarnya biar ini rahasia Allah di balik syariat Allah. Kalau kita simpulkan, kita hadir ke dunia ini dalam hal kaitan ini, kita ini hasil kesalahan Nabi Adam. Hasil kesalahan Nabi Adam. Jakanya Nabi Adam itulah kada berbuat salah. Kita kada tidak ada di dunia ini. Nah lalu kita ini menyalahkan Nabi Adam kada? Kada. Untung Nabi Adam semalam makan buah khuldi. Ya kada? Jakanya Nabi Adam kada makan buah khuldi, kita kada ada lahir. Rasulullah kada lahir. Kita kada ada lahir. Lalu ada timbul pertanyaan. Biar kita memahami rahasia. Nabi Adam itu dilarang Tuhan oleh makan buah khuldi. Yalah. Sidin tahulah larangan Allah. Iya tahu. Tahu banget itu larangan Allah. Kenapa melanggar? Kenapa melanggar? Sudah tahu aja larangan Allah. Hilap ya kada. Napa hilap Nabi Adam kada hilap. Nabi Adam sadar. Maka kesalahan dilakukan. Nabi Adam itu tahu bahwa
efek atau akibat memakan buah khuldi itu ini nanti. Lalu Nabi Adam makan buah khuldi. Artinya kesalahan nggak? Kesalahan. Tapi akibat kesalahan itu, kesalahan karena apa? Kalau orang bahasa ini ke Adam ini kesalahan karena cinta. Cinta lawan Hawa. Itu satu. Yang kedua, Adam berbuat salah karena ada rahasia di balik itu. Rahasianya apa? Adam tahu. Lamun aku bagana di surga aja, mana generasi manusia, anak cucu kok mananya? Kada akan beranak dalam surga. Maka Rasulullah harus lahir. Maka ini harus lahir, ini harus lahir. Pahamilah. Maka Adam berbuat salah lah. Tapi walaupun berbuat salah, kesalahan yang melahirkan banyak kebaikan. Jadi kada semua kesalahan itu berdampak buruk kada. Tapi lihat dulu yang melakukan kesalahan ini siapa. Makanya dalam sebuah teori orang sah saja berbuat kesalahan. Ayo aku jar biar bersalah dulu nih, tapi kena efeknya kesini nah bagus kena nih. Paham maksud dulu lah. Adam itu berbuat salah karena Allah menyatakan Adam itu berbuat maksiat. Tapi sebenarnya Adam itu secara rahasia sidin melakukan perintah Allah. Kenapa? Karena mun Adam kada makan buah khuldi, kada lahir Rasulullah. Kada lahir Rasulullah. Kita kada akan lahir. Makanya kita secara batin kita terima kasih loh Nabi Adam. Kenapa? Ya akibat kesalahan Nabi Adam itu kita lahir. Walaupun secara syariat kita tetap mengatakan Adam itu salah. Paham? Makanya ada kaidah hasanatul abrar sayyatul muqarrabin. Baik itu baik menurut orang abrar, tapi sebenarnya itu salah juga menurut orang muqarrabin. Salah secara lahir ya Adam, tapi secara batin sidin bujur. Nah itu ada kaidah dalam agama. Maksud ulun adalah bahwa semua larangan Allah, perintah Allah, semua apa yang dilakukan oleh para rasul, para anbiya, para aulia itu punya sir, punya rahasia. Kenapa melakukan ini? Bujurkah semua kesalahan akan melahirkan kesalahan? Tidak. Benarkah kebaikan akan melahirkan kebaikan? Kada selamanya kebaikan melahirkan kebaikan. Bingung nggak dia? Bingung. Ya sudahlah. Itu bahasa terlalu ngalih. Bahasa maksud ulun kini. Bahwa syariat Allah itu seberataan punya rahasia dibalik kenapa Tuhan kayak ini, kenapa Tuhan kayak ini, kenapa Tuhan kayak ini, itu ada rahasianya. Nah, kaina pian cara melihat tak? Cara melihat lalu para nabi, para rasul berbuat ada rahasianya. Kemudian para aulia, para arifin berbuat tuh ada rahasianya. Sekalipun kadang-kadang dilihat bina salah. Lihat bina salah. Kayak Nabi Musa lawan Nabi Khidir. Nabi Khidir menghancur kapal bungkas ini.
kita pasti salah. Iya memang salah. Yang salah. Kenapa? Karena ini pacangan banyak, pacangan tenggelam kapal ini kapal papannya dibungkas masuk banyak kalau tenggelam menurut kita. Kenapa Nabi? Makanya Nabi Musa sarik sidin. Pian ini maulah orang tenggelam bener. Membungkas kapal ini. Jadi Nabi Khidir aku tahu kan dipadahkan gitu kayak kan bakal hanya bahasa kita. Kada ngerti bang, aku bahasanya tuh ini ada rahasia di balik perbuatan salah memang, tapi ada rahasianya, ada melahirkan kebaikan. Ternyata di hadapan di jalan ini ada perampok nang merampok kapal. Bila kapal tuh bagus dirampok, habis berita celaka. Tapi bila kada bagus, kada diambil. Nabi Khidir sudah memperkirakan ini kada tenggelam juga, kubungkas nang barak sini kubungkas. Nah, ini sampai sidin tahu perampoknya udah. Anggap nih 100 meter lagi perampoknya ada nih, kubungkas dulu. Ibarat masuk banyu, kada sampai tenggelam juga. Paham lah? Kada sampai tenggelam juga. Ayo, bungkas sidin, tumbur edah. Wih, napa nenggelaman? Kada. Soalnya belak bertemuan perampok. Dilihat kapal bungkas. Dah pun perampok mau ambil. Terus tinggal baik aja lagi. Selamatlah. Selamat. Itu ngarannya pian kesalahan yang melahirkan banyak kebaikan. Pahamilah. Kesalahan yang banyak melahirkan kebaikan. Itu namanya rahasia. Hanya dimengerti orang ahlul asrar. Hanya orang rahasia. Pian, ini umpama aja. Tapi insya Allah ada. Umpama aja. Blok ulun ke pasar besilawan handap membanyu kada naik jar. Habis puasa ini guru 4 jari ini. Pasti gitu, pasti dah. Nah, apakah ini stres apa aja? Ulun tahu. Napa nang bacang diucap orang, ulun tahu. Napa ini, ulun tahu. Tapi ini kan pengetahuan zahir aja. Manusia kada mengerti apa maksud ulun. Apa rahasia ulun besilawar handap. Ulun mencari rahasia itu. Oh ternyata dapat rahasia itu. Itu namanya kesalahan melahirkan kebaikan yang banyak. Itu banyak pian orang para aulia, para apa. Mbah nu harus kayak itu. Bila kada kayak itu kada hasil. Nah itu asrar namanya, rahasia di balik perbuatan, rahasia di balik perintah Allah, larangan Allah. Nah termasuk puasa. Puasa ada rahasianya. Apa rahasia puasa? Alam annas-sauma salasu darajatin. Saumul umumi wa saumul khususi wa saumu khususil khusus. Artinya, ketahui olehmu bahwasanya puasa ada 3 derajat, ada 3 tingkatan. Anggaran puasa nih, ada 3 tingkatan. Menolong memahami bukan hanya puasa, sembahyang gitu juga. Napa? 1 puasa umum, puasa masyarakat umum, kebanyakan orang. Yang kedua puasa khusus, puasa orang istimewa, khawas ngarannya. Yang ketiga puasa khususul khusus atau puasa khawasul khawas. Sembahyang sama,
Orang sembahyang itu ada sembahyang awam, ada sembahyang orangnya khawas, ada sembahyang khawasul khawas. Sama ibadah yang lain sama. Kenapa yuk jadi kayak itu? Karena dalam kehidupan pun kayak itu. Yuk kita ini samalah lawan bupati. Lundangan dua sama nih bupati. Kita ini sama lawan bupati lah. Samalah. Kita ini sama lawan bupati. Kada. Kita ini masyarakat umum. Bupati pang khusus istimewa orang terhormat. Lihat kan? Gubernur harap ada bupati lah. Lebih hebat lagi daripada bupati. Ngarannya manusia khususul khusus. Itu ke dunia. Artinya hidup manusia ini wajar aja lah, berbeda-beda keistimewaan. Nah tinggal kita, apakah kita hendak jadi orang biasa atau jadi orang istimewa atau jadi orang sangat istimewa. Semuanya ilmu. Nah membedakan itu adalah ilmu. Satu, puasa orang awam, yaitu kebanyakan manusia. Iyalah, ya kita nih kebanyakan manusia. Dua, puasa orang khawas. Ini orang soleh. Itu orang-orang soleh. Tiga, puasa khawasul khawas. Orang yang arif billah seperti Nabi dan orang siddiqin, orang muqarrabin, aulia Allah. Nah iyalah, kita nih ada masyarakat biasa, ada orang soleh, ada orang wali. Gitu tuh. Sama lah kita nih puasa lawan orang ulama, orang solehin gak ada sama. Orang solehin puasa sama lawan orang wali gak ada sama. Caranya tuh gak ada sama. Nang kayak apa puasa umum atau puasa awam? Amma saumul umumi fahuwa kafful batni wal farji an qada'is syahwati. Adapun puasa orang awam maka yaitu menahan parut dan kemaluan dari menunaikan syahwat, yaitu sebagai mana puasa yang dikerjakan orang awam biasa. Kadang-kadang ya kita nih puasa secara umum adalah satu, berniat puasa di malam hari. Sudah kalau kita berniat, Nang kedua menahan lapar dan haus. Nang ketiga menjauhi apa yang membatalkan puasa. Iyalah kita. Nang lain-lainnya kan tahu lagi dah. Pokoknya itu aja, aku berniat puasa, kada makan, kada minum, kada berhubungan dua laki bini, kemudian hanya kada bersedap-sedap toh. Kemudian kada melakukan pembatal puasa, memasukkan benda ke dalam rongga. Puasa lah, ya puasa. Inilah puasa kebanyakan orang. Adapun nang lain kita kada mau urusi. Hati nang lain kada mau urusi itu satu. Kita muntung kada mau urusi. Terserah aja muntung bupandir puasa ini sama lawan kada puasa. Hanya kalau kada mau urusi aja. Puasa ni muntung sama lawan kada puasa. Napa tetap aja memandir orang jalan masih. Hanya kalau puasa ada. Talinga berdengar mang kada bagus. Sama aja aku udah dengar ya orang jarang, cuma dengari benar aja sama. Kayak gitu tuh. Dan nang lain-lain
gitu tak? Dan yang lain-lain. Berarti kita hanya puasa menahan lapar dan haus, kadang menahani anggota kita, maka itulah puasa kita. Ngarannya puasa umum, puasa awam. Ini ya kita. Mungkin itu kayak apa ya, mun puasa umum nih hasilnya, ya hasilnya gitu-gitu aja lah kata orang. Mau hasilnya biasa-biasa saja. Kenapa? Karena kita puasa biasa-biasa saja. Ya kalau maka hasilnya pun biasa-biasa saja. Itu tuh. Makanya kata Rasulullah, kam min saimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atash. Banyak orang puasa, ya puasa umum, tapi kada ada hasilnya. Nang ada awak mengurus. Syukur jo pang diet jer pas ini jer. Nang ada cuma haus dan lapar. Hasilnya nang lain kada. Pahala hasil lah urusan Allah. Apakah kita pahala katanya kada tahu juga. Lapang Nabi mendahkan kada ada hasilnya, cuma lapar lawan haus. Nah inilah kebanyakan orang puasa. Makanya puasa awam. Lalu kita berilmu, belajar, berpikir, merasa aku ini sudah duha, aku ini sudah belajar juga, aku ini masa aku harus ke ini terus. Cakanya bahasa orang bahar itu, masa harus jadikan anak terus, masa harus menyusu seumuran. Menyusu sampai duha. Masa jadi kekanakan kan anak naik jone. Namun anak naik jalu ngarannya jadi puasa khawasul khawas. Lalu puasa nang istimewa itu adalah puasa ditambah lagi tadi, ditambahi mata jangan melihat nang haram, telinga jangan mendengar yang haram, batis jangan berjalan kepada nang haram, tangan jangan mencapai yang haram, kemudian muntung nang kayak itu juga. Bahasa singkatnya, sudahkah kita memuasakan anggota kita? Bila inya belum, berarti kita hanya puasa awam. Itu aja. Bila kita puasa ikut memuasakan anggota kita, muntung pang nang pina banyak nih dalam puasa tuh. Muntung aja pang nang pina banyak. Maka puasa kita jadi khawas, kita kau menjaga muntung nah, jaga mata habis mantap pun sudah puasa khawas ngarannya. Kayak apa aku yujir maarit kada kawa. Nah itulah gagal. Makanya orang puasa itu dikatakan Nabi, naumu saimi ibadatun. Guringnya orang puasa itu ibadah. Kenapa? Dengan guring inya kadang ya orang. Wujur pian nah mun bahakunan lah bahakunan. Ini pian puasa nah imbah sahur guring. Ada sahur guring guring kena jam 11:30 bangunnya. Bangun bayang zuhur. Imbah sembahyang zuhur guring pulang. Guring pulang. Sampai asar bangun sembahyang guring pulang. Sampai bukaan bagus. Ibadah guring itu daripada kada guring tapi mau ya orang. Nah itu
Nang dimaksud Nabi nawa musaim ibadah toh. Guringnya orang bahasa ibadah. Kenapa? Inya kadang nguya orang baik guring ya. Maka nang paling ngalih di gaduh ini muntung ini pang nang paling ngalih di gaduh. Ngalih banget nih nang ngalih. Makanya ukuran puasa sebenarnya orang puasa hebat itu ukurannya muntungnya sudah itu bang muntungnya kayak apa. Nah selama kita kadang memuasakan anggota kita, maka kita kadang pernah sampai kepada puasa khawas. Puasa kita hanya ngarannya puasa awam. Beda pahalanya. Mana sudah menguya orang, mana makan behimat cucuk nyok kadang aku jarang baca Quran puasa iya itu tambahan aja, tambahan si ibadah. Bagus membaca Quran kalau daripada guring nyata imbah baca Quran bang apa deh ada bang mandi orang setumat jaran nah setumat itu nang jadi masalah setumat itu nang jadi masalah. Habis kayak apa pangjer ya kalau kayak apa pang lagi. Kalau kita mikir-mikir dulu lah, mikir-mikir ngalih banget kayak kita ini kadang nguya orang tuh ngalih banget gak? Ulun perhatian kan mencurun di sarang ngalih banget juga nih, ngalih banget. Bibinian ini bila bertamu siapakah? Keluarga kah orang kah apa? Ulun perhatian orang nanti kuya. Kada aku jadi tak kombo dang sanak bujur dang sanak tak kombo nang dipandil orang. Ngalih kalau mangalih jer kada kau kada bertamu dang sanak jer. Masalahnya bukan masalah kada bertamu itu masalahnya mau ubah pemandiran. Nah kita tuh ngalih mau ubah pemandiran tuh. Jakanya berkumpul pang jangan pandir itu barang aja nah pandir kacang kah pandir bilungka kah asal jangan pandir tarong aja. Maksudnya adalah asa jangan nguya orang aja nah pandir bergaya kan apakah nam penting jangan nguya orang. Karena kawajar nguring ha baik gua guring ya. Guring ha. Kena bangun baca Quran. Ya kalau dah guring bangun baca Talail. Bangun guring ulang bangun baca sholawat. Nah ini betul. Naiklah kepada puasa khawas. Asa kada oleh mun ulun merasa asa kada bang. Artinya selama kita kada mau ubah satu cara pergaulan kita atau kita masih bergaul lawan manusia, peluang menguya orang itu pasti ada. Bila kada silahkan kita bergaul lawan manusia, tapi harus merubah cara pandiran kita. Cara berpandirnya juga sudah kita rubah. Kawan dia memulai bulik kadang-kadang bulik tak singgung kawan dia biar jadi masalah. Kenapa? Itu paling 2-3 kali karena paling kawan menyambat pulang paling punya kawan biar jadi masalah. Inya baik buruknya ada aja pendukungnya. Nang baik ada nang mendukung, nang kada baik ada nang mendukung. Terserah kita hendak nang didukung nang pas baik ke pas buruk kah.
Kadang kali kita iblis saja kan ada pendukungnya, kadang kali iblis saja ada pendukungnya. Dimapam inilah pian, lalu kita merasa oh aku berarti puasa awam aja aku nih nah. Hanya mun puasa awam jangan merasa hebat. Itu maksud dulu. Jangan merasa asa surga, jangan. Jangan menyambati orang ini kudu puasa tuh hau dijar barak lali. Seorang bang mujur lah juga sudah puasa. Mun katia kok orang lebih karongkongnya aja nang berbeda. Nang sekong karongkong pina bagus, nang sekong karongkongnya kan nang ianya sama pada jong. Paham maksud dulu lah. Ujungnya kena pian mau kada mau kita ini karena nang kayak ini aja puasa, maka ini selalu kita beristighfar lawan Allah. Jangan merasa pembaiknya. Jangan merasa pembujurnya, jangan merasa hebat. Kenapa? Kada mengakuilah salah lawan Allah. Udah kita ini akui aja. Kada denang pas, kita ini denang pas. Beilmu kada maamalakan, beramal kada bujur jua lagi. Pengakuan kita. Pengakuan salah itulah nang hebat dalam pandangan Allah. Lalu jadi hebat karena kita ngaku. Kenyataannya kah salah? Bagus. Kenyataannya bagus. Kadang itu bagus lagi ya Allah bagus tapi kadang merasa bagus itu hebat. Nang lebih buruk banget ini kadang bagus merasa bagus. Ya Allah mana kadang bagus. Ya Allah di kampung Pahirangnya coba di kampung ini Pahirangnya begitu parandahnya cuma berduit merasa pemuasnya kerkawabian dan kaya aja pada Pahirangnya parandahnya mau berduit lalu merasa pemuasnya kada. Ayo siapa nang membujurakan medahan pintar siapa? Bahari pintar lalu jarang nyata banget seorang. Gitu. Nah kita ini kan banyak itu. Lalu ini pas nih akhir-akhir kita nih akhir-akhir Ramadan rasanya kita ini mulai awal sampai ini nih puasa kita awam aja dah. Awam ya. Tahun gak enak puasa awam aja pulang. Tahun gak enak awam aja pulang. Iya jurang bahari seumuran besi lawar handap aja si anang nih. Kada kayak aja sudah tuha baju nang tuha tapi sebenarnya kakanakan makanya disambat seumuran besi lawar handap jurangan ini seumuran besi lawar handap nya kada dijer. Iya nangga itu tuh artinya seumuran jadi orang awam. Ada kawajar. Mak pasti kan masuk surga lejar. Tawam. Ada maksudnya kita ini kita akui ketaksiran kita, kekurangan kita, urusan masuk surga, jalan masuk surga itu banyak. Bisa aja kita jalan masuk surga bukan karena puasa, karena puasa kadang-kadang diandalkan. Bisa aja kita masuk surga kadang karena sembahyang. Kenapa? Karena sembahyang kita kadang-kadang diandalkan. Masuk surganya kenapa? Ya karena Allah memberi rahmat lawan kita. Kenapa Tuhan memberi rahmat? Lantaran ada perbuatannya nang bagus. Contoh, ini kadang diandalkan. Cuman ini bagus jer mau ongkosi si pulan. Mau ongkosi memarina.
Ya kalau mamarina memberi kasihan nah. Karena pemberi kasihan lapok nang lakian gak bisa kan ada tuh maksud ulun tuh ada memarina balaki kada atau memarina bebini kada baanak kada hidup sebatang kara umur sudah 70 siapa nang maragu siapa maragu anak kemanakan maragu ya inya ikhlas maragu dengan kasih sayangnya sembahyangnya kada kau diandalkan masuk surga puasanya puasa awam ini kan Allah maitihin ini karena ujar Allah karena inya berkat sayang nih sayang lawan ini baik lawan ini aku rahmati masuklah ke dalam surga dengan rahmat Allah dapat rahmatnya lantaran ini. Paham kalau leh? Jadi ada banyak jalan menuju surga. Mun kita ini mudah-mudahan sembahyang bujur, puasa bujur, ya Allah. Kada kisah lagi. Aku sembahyang sudah bujur ya, puasa sudah bujur, ini sudah bujur, ini sudah bujur, sok surga leh. Ingat ujar Rasulullah ada perempuan masuk neraka gara-gara apa? Ulun kisah dua dulu. Seseorang bertanya lawan Rasulullah, ya Rasulullah, ulun ada besi tetangga bagus. Tetangga itu pak ibadah, rajin banget pak ibadah, ke pengajian rajin banget. Tapi muntungnya selalu menyakiti tetangga. Perbuatannya menyakiti tetangga. Paham ya kalau biar muntungnya tuh menyakiti tetangga, menyakiti perasaan kah, menyakiti atau perbuatannya menyakiti awak kah? Ya Rasulullah, ini orang kayak apa? Orang ini kayak apa? Ujar Rasulullah finnar neraka. Habis coba lihat mana pemuasa, mana sembahyang, mana pengaji, finnar masuk neraka. Gara-gara apa? Gara-gara muntungnya nyakiti orang, perbuatannya nyakiti hati orang, nyakiti orang. Hah? Ya Rasulullah, Nabi ada lagi Nabi bini-bini masuk neraka gara-gara apa? Gara-gara kucingnya. Padahalnya penyembayang aja, padahal pemuasa aja atau apa? Tapi kucing tajarat. Oh my, kadang-kadang ada kucing masuk melipau. Ya Allah. Makanya ujar Rasulullah ada bini-bini masuk neraka hanya gara-gara kucing. Ada orang masuk surga hanya gara-gara sebiji kurma. Masuk surga gara-gara sebiji kurma ada. Sembahyang ada kau diandalkan, puasa kada kau diandalkan, ini kada kau diandalkan, mas seberataan awam. Ada orang kelaparan, Anuena aku kada kau membantu sebiji kurmanya ada nah, bari hidupnya senang gembira, hidup segar sihat, ini sigarnya nih surga. Hah? Gara-gara sebiji kurma. Ada orang masuk surga gara-gara
meminumi anjing aja. Anjing kehausan. Nina orang berdosa besar. Ada yang 2 riwayat, ada medahan pelacur. Ada yang mengatakan 2 kisah itu memang ada. Ada orang ahli maksiat kehausan. Bertamu sumurnya halus di bawah nangaran di Jazirah Arab. Ya Allah, beturun inya minum nih. Hanyar kau minum tuh beturun, bukan becibuk. Beturun dulu. Hanyar mambil lawan tangan minum. Naik ke atas malah enggak, anjing kehausan. Pikirnya kadinya nyaman orang haus. Ya kalau kadinya nyaman orang haus, ini hanya 2-3 hari nang pinanang kayak ini kuliah pernah aja. Udah Julun maka 40 derajat lebih kita di paling nang ada nih ya 32-34 kalau, tapi sudah ya Allah sikong bertahan dulu nyara aku berapa sikong lucut aku dijar. Maksudnya kadang nyaman haus. Pian mana akunnya lapar dan haus. Lapar tapi kada haus. Mana akunnya haus tapi kada lapar. Tapi haus. Dah akun dua-duanya. Mun bahakunan hakun lapar asa jangan haus. Berat haus tuh. Mikir, ini orang mikir, laki-laki ini mikir. Kesiannya pang anjing nih. Anjing ini kesiannya nih. Tapi kayak apa aku nolongi? Aku aja beturun mau ambil. Mun aku mau ambil ke ini naik kayak apa? Kada kawa. Mikir pian. Ya, saking menyayangi anjing nih. Kasihan lawan anjing nih. Lalu ada akal. Ada besi terompah. Sandal terompah. Kawain ini nanti isi banyuna. Cuma membawa naik kayak apa? Coba. Membawa naik kayak apa nih? Aku turun kawain jibuk nah. Jangan kita geles kawain geles. Cuma membawa naik kayak apa? Naik kan membutuhkan bingkut. Alhamdulillah. Dengan akalnya dipikirakannya kawan. Dicibuknya diikutnya sepatu nih diikutnya sepatu boot nih diikut supaya kawa banyu tuh bagama dopingkut deh ini diikut aja nih deh dopingkut naik sepatu terompah ini isi banyak lo tuh kawa naik alhamdulillah minuminya anjing rahmatan lahu karena rasa kasih sayang lawan makhluk Allah. Dengan kasih sayangnya ini dirahmati Allah surga. Masuk surganya gara-gara kasih sayangnya lawan makhluk Allah ini nih. Lalu banyak jalan menuju surga. Tapi jangan merasa kita masuk surga. Jangan mengandalkan ini, mengandalkan puasa, mengandalkan ini ada. Puasa kita puasa awam aja. Nah, habis. Lalu karena puasa awam, maka bakisahlah pengarang kitab tentang puasa awam itu nang kayak apa. Bermula fardu puasa itu 5 perkara. 1 Islam,
Dua akil balik, tiga kuasa pada syarat kawa puasa. Mun gak ada kawa, kenapa? Timbul pertanyaan, lamun orang begawi berat tuh bang, mohon maaf, tukang bica, tukang angkutan ini dan itu ada sanggup jar puasa. Oh dalam fikih puasa aja dulu, berniat aja puasa, jalani dulu. Bila sudah kada sanggup, hanya buka. Jangan mulai awal. Oh kada sanggup jujur, oh kada gitu. Puasa aja dulu, niat puasa, kemudian jalani bangkut bane, jalani membaca, jalani gawian bangkut baras, bangkut ini dan sebagainya. Ternyata kada tahan jua, silahkan bukan. Kenapa? Karena orang puasa harus kuasa mampu. Itu pun ada puasa aja, boleh ada puasa orang duha. Umur sudah 90, kada sanggup lagi puasa, bolehlah. Ya memangnya kada sanggup, silahkan kada puasa karena memang kada sanggup. Bayarilah, apa bilang bayari? Kan gitu dah, apa bilangnya bayari? Kada kamu bayari, nah karena kada kamu bayari, tabusi lawan baras, sehari selitar. Anggap dalam kitab memang semut, ayo semut. Kenapa? Ini kada mampu. Orang menyusui, orang hamil, munnya kada mampu boleh, karena kada mampu, kada sanggup, silahkan ada puasa. Aku kawa ajar puasa, kawa ajar mun puasa. Cuma karena khawatir lawan anak nang di dalam kandungan, anak nang di dalam anak nang disusui, silahkan kada puasa. Tetapi bayarkah? Bayar mutkah? Nah karena inya khawatirnya hanya lawan anak, bukan dirinya, bayar mut fidyahnya. Di samping mengqadha, bayari mut. Kenapa? Karena sebenarnya inya kawa, cuma lantaran anak saja. Paham ya lah? Lantaran anak, lalunya kada puasa. Ya sudah, kadanya inang kada puasanya nih, bayari lawan puasa. Nang nininya bang, bayari lawan baras. Lamun inya memang kada kawa, aku dasar kada kawa aja. Kamu udah puasa napa? Aku nyijir nang kada sanggup aku. Kada sanggup. Babaya diriku, namun kaya itu kada usah puasa, kada usah bayar dam. Hanya bayari puasanya aja, kada usah ditambahi mutnya, karena ikam alasan kada puasanya karena untuk keselamatan diri. Nah ini ada rinciannya kita tuh. Ada rinciannya, makanya harus kuasa nih. Nang keempat, suci daripada haid dan nifas dan cukup bilangan Sya'ban 30 hari jika tiada bulan, tiada melihat timbul bulan Ramadan. Habis kalau lihat situ aja dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Ada pertanyaan? Oh cuy, pepitra lawan peninian boleh kada? Tergantung peninian dia apa garang.
Kini duduk masalah dulu secara umum. Penerima zakat itu kan ada status dulu. Status namanya penerima mustahik zakat. Nah, salah satu orang yang berhak menerima zakat itu adalah orang itu miskin. Lalu peninian ini miskin. Nah, pagarang miskin dok, itu dulu. Miskin itu orang kebutuhan hari-harinya 50.000, inya hanya memiliki 40.000 atau pas-pasan, itu namanya miskin. Nah, pas saja itu peniniannya, oh, nah berarti miskin. Lalu nang cucu ini hendak memitarahi peninian nang miskin ini, bolehlah, boleh asal jangan asal peninian, maksudnya toh peninian ini punya statusnya miskinkah atau pakirkah. Ini kan ada pakir, ada miskin, ada 8 golongan yang berhak menerima zakat. Masuk kada itu dulu. Bila inya masuk miskin, silahkan terima. Aku juru berduit aja, gaji tiap bulan ada, enak berduit aja jangan. Lah status sini ini nah apa dulu statusnya? Tuh. Silakan ada lagi. Kada berkumpul apa mak? Oh, bini-bini lawan laki berambangan gitu aja sudah ya. Kalau mau kumpul ke kadakah nang jelas pisah ranjang. Kayak apa? Dalam hukum fikih, selama dia masih status istrinya, maka wajib laki mengeluari zakat fitrah. Bahkan di dalam fikih itu, sekalipun bini itu sudah dicerai, lah ini sudah dicerai, tetapi masih masa iddah. Masa iddah berapa? Salah satu quru, 3 kali masa suci. Maka si suami masih wajib memfitrahi. Masih wajib memfitrahi. Nang kedua masih wajib mengongkosi selama iddah. Bila si laki ini kada memfitrahi, maka kada mengongkosi berdosa. Bininya kada berdosa karena bukan kewajibannya. Lalu si bini berinisiatif, mama punya inisiatif. Aku ada judulnya, aku gadu gendong lagi, mama. Aku berfitrah seorang, mama boleh berfitrah seorang. Kada carana laki, bolehlah, boleh. Cuma kewajibannya bagi suami. Pahamlah. Seandainya inya kada berfitrah, berdosalah. Kada. Siapa yang berdosa? Suaminya. Aku berfitrah seorang, silahkan, boleh. Suaminya tetap berdosa. Pahamlah, suaminya tetap berdosa karena kada melaksanakan kewajiban. Paham? Nah, silakan ada lagi. Entah di belakang. Paham aja? Ini paham banget. Atau ada di belakang, sebelah kanan masih ada. Ada lagi, tolong mati ya kan.